Iti Lucas 6:38, imbaga ni Jesus kay dumdumugan kwa na, ngay ugali da, ti panangted. Kay konbensyon tayo, at iti pribilehyo amang suportar, itrabaho, ti pagarian. Gapuna, mabalin yung itinag di donasyon nyo, kada donation boxes, nga sinunod kada kayo. At itimot met donar, iti cheque, masapul nga ipanagan nyo dayta, ti Watchtower Bible and Trust Society of the Philippines Incorporation. Ngayon na posibleng agdonar kayo online, mabalin nyo arami din dayto iti donate.jw.org. Mabalin nyo mo dagdonar iti GCash nga account kakabsat, iti GCash account yo, mabalin nyo nga i-search ti Watchtower Worldwide Work. Iti GCash app, ti biller na kakabsat kit ada logo na ablo nga ima. May pakamumot pa'y kakabsat, kanayunan na. No agawid tayo madamdama, pangasiyo, tamapan kayon, kadagiti nakaiparkingan, di pagluganan nyo, tapno saan nga matraffic, di panag-pick up, isang wanan, no lakat ta, ipalubos ti kasasadyo. Agananad kuma, kabayatan, nga agturong kayo, kadagiti pagluganan nyo. Kaya tuntun bigat, may palagipmot nga da, kadagiti dalugan da, at itilain ko designated drop-off points, ti pagibabaan tayo kadagiti karga, kadagiti kakabsat. Pangaasiyo, tas ipakong masarutan nyo, di paniwanwan, di akabsat nga da di parking department. May kadwa pa ka mo, apresyar ti panikagumaan tayo, nga mang taginayon, nga nadalos, di comfort rooms tayo. Kaya tingi tultuloy da ita. Nupay kasta, at dadag tinakita nga naibalang nga bubble gum, kada iti pagisbuan wano urinals. Ipakaasimi nga diyo ko maikabkabil da iti nyaman abanag, posible amang bara kada kita. Pagyamanan ti panipatagyo, iti daytoy apalagip. Kadagyan pa nakatugaw, mabalin yung tigtugaw akapsat. Iti sermon iti bantay, inlawlawag ni Jesus may pan iti panangsango, kadagiti pakaringkuran. Anya timbalakad na, kasano ti may aplikar dayta, ket anya iti bendisyon na maawat tayo, iti panay aplikar iti dayta. Sungbatan dagitoy ni Kabsat Dan Kiming, manipod Kama Congregation, Badok, Ilocos Norte, ti palawag nga apay amaringguran kayo. Kabsat Kiming, nakasagana kami na dungay. Idinadamag yung kabsat nga ngumina ti krudo ken gasolina, nadanagan kayo kadi, iti agbalin nga epekto na daytoy, iti panang pataod yo, iti material na kasapulan yo, ken iti pamilyayo. Itatta, iti agdama, madandanagan kayo kadi, no kasanuyo nga may paay, iti kasapulan yo, normal laing dagita, nga kapanunutan, ken riklik na. Madandanagan ti adu, itatta, gapu iti saan nga stable nga kasaad iti ekonomiya. Ngayon madda nagpintas nga ibaga ni Apo Isus, iti adda dito'y daga, nga mamagpanunot kadagiti tattao nga madandanagan iti material nga kasapulan da. I-record data nga sasao iti Matthew Kapitulo 6, versikulo 28. Kunana, apay amaringguran kayo, puno apay amadanagan kayo. Agduduma ti rason dagiti tattao no apay nga madandanagan da iti pinansyal, maringguran da kadagita nga banbanag. Well, kasi naibagay tatayen no ulo ka iti pamilya, nalabit nga madanagan ka no kasanom nga may paay ti kasapulan ti pamilyam, materially. Da dumamet madandanagan da no kasano nga DJ trabaho da itatta iti agdama kay tulungan na ida nga madaan kadagiti kasapulan da. Da dumamet madandanagan maringringguran no kasano da nga agbalin nga stable financially ti pamilyada. Ngem adda nagpintas nga imbalakad ni Apo Isus kadagiti kastrati mariklik na itatta. Masarakan dayta iti Matthew Kapitulo 6 versikulo 25. Kuna ni Apo Isus, saan kan nga madanagan? Wano iji dati nga version ti Biblia nga basbasahin tayo, isarding mo ti madanagan. Stop being anxious.
Ngem baka may baga dagiti daduma, no idi panawin ni Jesus, nalakalang dayta. Tangamin, awanti ngumina nga presyo ti gasolina, awanti ngumina nga presyo ti krudo, iso nga baka idi, sa bali tata. Agpay sumet sa bali tata niya. Ngem, agpay so kadi nga sanin nga practical, dahil nga balakad nga Jesus kada tayo. Well, sumbatan tayo deta iti dito nga palawag, ganya kapsat. Ken kitain tayo no, anya digi aramiden tayo, tapno saan tayo nga agdanag, mariguran iti financial. Itat na, buyain kentingken tayo, timbaga ni Apo Isus, iti Matthew Kapitulo 6, 31, aging gana iti 33. Di kay narod maringguran iti ibagayo. Anya ti kanan mi. Wenno anya ti inumen mi. Wenno anya ti pagbado mi. Tadagito'y tinamnam ro na asapsapulan dagiti tattao iti lubong. Ammo ni amayo ijay lanit, akasapulan nyo amin dagitoy. Itultuloy ang narod. Asapulon nga umuna ti pagarian, kanti kinalintag ti Diyos. Ket amin dagito'y abanag, mainayon to kada kayo. Napansin nyo kadagiti sasao ni Jesus, no apay nga saan tayo nga madanagan unay kadagiti material nga bambanag. Ngamin, sigurado at tulungan na tayo ni Apo Diyos nga Jehova, nga mang pataod iti material nga kasapulan tayo, kenti pamilya tayo. No, ununain tayo, iti biyak tayo, dagiti interest ti pagarian, ken, di pa nagdaydayaw tayo kini Jehova, ti number 1 iti biyak tayo. Ken uray no iti agdama ket ag problema tayo iti palang pataod tayo kadagiti material nga kasapulan tayo ken iti pamilya tayo. Ammo tayo ken kumbinsido tayo nga kaya na tayo nga tulungan ni Jehova tapno may paay tayo dagita. Ken amuyo kadi kakabsat adasan nga nasayat nga epekto na iti maysa no grabe iti panagdandanag na iti panang paadana iti material nga kasapulan na ken iti pamilya na. Kasi timbaga ti libro tayo nga The Narcissism Epidemic. Kuna na, kadawyan na nalidliday, saan una yan naragsak, dagiti tataw ang materialistiko. Uno dagiti nalabas ti panagdandanag na iti material. Kan uray dagiti lang tartarigagay nga maadaan iti material na kinabaknang, kuna da nga naadaan da iti problema iti emosyon. Ken aminan da nga ad-ado ti sakit da. So, agaplikar pa ilaing di balakad ni Apo Isus, iti panawin tayo, di ngamin na niya kakabsat. Saan tayo unay nga pakadanagan, dagiti material na kasapulan tayo. Kasi ipakita, ti sumaruno nga video, nga buyain tayo. Nag-college siya, civil engineering ti inhala ka course. Idi kwan, inofaran nak ti may sa kumpanya dito'y Chile ti trabaho. Mamimpat adakdakol ti sweldo ngam ti agdama trabaho, ngam nagkamaliak. Inawat ko ti offer da. Tinawan nga agbakasyon kami a pamilya ijay abroad. Saan may pampanunutan ti magasto? Nakantadayo ti trabaho. Lunes saging iti Biyernes, adaak iti pagtrabahwak. Sakto la agawid no weekend. Panagkunag idi, araramidag ti amin tapno maitid ko ti kasapulan ti pamilya. Ngam di nagbayag, nabaybay akon ti pamilya. Saan ako nakwalipikado nga agserbikas panglakayan, problemado akidi. Jak amuno niya ti aramidet, nagkarakararagak kan Apo Jehova. Indaw-dawat ko nga, sorry, nga ipakita na noan niya ti aramidet. Inkararag ko kan Jehova, Apo, kayat po ti ag part-time. Tapno adaro ti tiyempok ngagserbi kada kayo. No pagayatan nyo, tignayan nyo kumatibos ko nga awatan na tikidawag kabaro nga schedule ko. Inaprobaran na adagos. Dayta ti damo ang nakalawlawag ang nakitak ang nagtignay ti ima ni Jehova. Iti espesipiko abanag ngayon kararag ko. Manipod idin, inyong unakon ti agserbi ka ni Jehova.
Kan nagtalekak nga ipaay na ti kasapulan mi. Kunak no mayat idin ti amin. Ngem pimanaw ti anak mi alalaki ti balay mi. Di nakayatan ti agserbikan Jehova. Nakapukosak lang amin idin mangipaay ti material a kasapulan ti pamilyak. Ngem saan ko anaited ti na espirituan na kasapulan da. Iso jak nadnadlaw kumapkapuyen ti espiritualidad ti anak mi. Jak man la natulungan. Manipod idi pinasimplik ti biyag ko, san kami ang nagkurang iti anyaman. Uray na minsan laeng. Para kanyak, manipod idi inyon unak ti pagarian, nakaragragsak ken nakataltanan ti biyag mi kas pamilya. Taga El Salvadorak, dito'y ayan mi, nagrigat ti biyag. 4:30 ti parbangon, agriing akon. Agpakanak iti baka, sa gatasak, no malpasak, asikasok dagiti mula mi ijay taltalon. Sa akto apan mangala iti sidaan mi ijay karayan. Bendisyon dagita ni Jehova. Ken may sa kami atim iti asawak ani Telma. Agdin tinulong kami. Idikwan, naadan kami ti anak ni Jessica Priscilla. Nanayunan ti pakanan mi. Ngem nagdakkel a katulungak itati balasang mi ang mga sikaso kadagiti baka. Ado idi dito'y ayan mi ti mapmapan iti Amerika. At nabayadan da ay human trafficker tapno makastrek da iti US. Hanggang illegal da ita. Aminak, kayat tumut idi ti mapan tapno sumaya at ti biyag mi. Ti planok, mapanak nga umuna. Agtrabaho ak tapno adda maipatulod ko ak kwarta sa kalpasan ti makatawen alaak to isuda. Ngem jakmot lain tuloy, kayat ko asuruten ti prinsipyo ti Biblia nga agpasakop kadagiti nakatngatong otoridad. Kasapulak mo ti agtalok, di na kami baybayan ni Jehova. Kas ibagat ti Matthew 6:33, ngem idi na panatawan, na-diagnose nga ada breast cancer ni bakit ko, masapol ang maoperaan. 7 aging ga iti $9,000 ti magasto, talaga nakarigrigat. Dinamag na kanyak, anya nga iti aramiden ta. Pangalaan ta iti kasta kadakkel a kwarta. Tilaang naibagak. Basta agpaimbag ka, makaamon ni Jehova kada tayo. Di na tayo baybayan. Tinulungan na kami ni Jehova, tapno amumi ti araramidan mi, isuan na kapag paagasak laang. Ti doktor ang nakadiagnose iti sakit na, ti nangirekomenda laang kanya na iti public hospital. Adda nagbakante nga schedule iti ospital, ken libre ti amin. Inmanyobra ni Jehova. Kasla napanglaw kami, ngam ti agpaiso, nabaknang kami ti na espirituan. Nujak kumalang babawi idi, ada ako matatan ijay Amerika. Ngam kumusta ak natakuman, kumusta ti pamilyak, nakaragragsak ti pamilyami, ken nasinged kami ken ni Jehova. Dayta ti kinabaknang mi, dayta ti kapatgan. Jak pulos isukat, iti anyaman abanag. So anya nga ron ti aramiden tayo, tapno saan tayo unay nga madandanagan, iti panangpaadda tayo, iti material na kasapulan tayo, kaya iti pamilya tayo. Buyain tayo manen, kaya dinggin tayo, ti sasaon ni Apo Isus, ang masarakan iti Matthew, Kapitulo 6, versikulo 19, gana ti 22. Naagurnong iti kinabaknang, dito'y daga. Adada ulen ti insekto kun lati. Ken takawan dagiti mananakaw. Imbes ket di, agurnong kayo iti kinabaknam ijay lanit. Asaan adada ulen ti insekto wenno lati. Ken saan atakawan dagiti mananakaw. Tano sa dino ti ayan ti kinabaknam mo, addan tumot sadyay ti pusom.
ti lampara ti bagi, ket ti mata. Numarud na ipamay sa ti matam, naranyag ti intero abagim. Pagkasaritaan tayo dito nga sasaon ni Apo Isus niya. Una na nga saan kayo nga ugurnong iti kinabak ng dito'y daga. Tapno makaurnong tayo iti ni spiritual na kinabak ng iti langit. Una na masapol nga isarding tayo nga mununa ti agurnong iti kinabak ng dito'y daga. No sa ti aramiden tayo, nalaklaka tayo nga matungpal, di si marunong nga imbaga ni Apo Isus kanya tayo. Kuna na, agurnong kayo iti kinabak ng ijay langit. Anya ti ramanen ti na espirituan na kinabak ng ijay langit. Dagiti na espirituan na kinabak ng ijay langit, ket anyaman nga banag nga aramiden tayo, nga konektado iti panagserbi tayo kini Jehova, dagiti aramid nga mang paragsakken ko na. Anyaman nga banag nga aramiden tayo ita, nga malaglagip nanto, malagip na para kadya tayo. Kahit nakadi nga sawen nga no, at dati relihiyon mon, o makaanayan dayta, nabaknang ka di langit. Well, saan nga garantiya dayta? Mas nakastoy kakabsat, tapno may restaurant tayo. Imagine ito yung dati may isang tao, dati bank account na. Ngem, iti bank account na, awan met ti pondo na. May baga kadi nga nabak ng iso na materially, no zero balance met data bank account. Iti na spirituan nga pamayan kasi met ti panagbalin nga nabak ng iti na spirituan. Masapol nga pondoan tayo data nga bangko tayo. Kargaan tayo data nga bangko tayo iti langit. Saan tayo nga maaramid data iti may salaing nga kanito when no overnight niya. Tapno makaurnong tayo iti kinabak ng iti langit at kasapulan iti panay kagumaan, panawen, panagregget. Tapno maramid tayo data. Kahit nakadi nga sa wen nga no may sakan nga reliyoso, no may sakan nga saksi ni Jehova, okay yan, nabak ng kanijay langit, saan mo nga kasjay. Haan tayo agbalin nga passive. Masapol nga adar aramiden tayo, tapno makarkargaan tayo, dayjay na spirituan nga bangko tayo jay langit. Kasapulan ti agtultuloy, ken panagkagumaan, nga mang padikket iti relasyon ti maysa, kini Apo Diyos nga Jehova. Ken ikagumaan tayo nga i-cultivate, dagiti qualities nga kapada, dagiti nasasayaat nga qualities ni Jehova, iti panakilangan tayo kadagiti sabsabali. Makaaramid tayo, makaurnong tayo, iti na espirituan na kinabak ng iti langit. Anyan pa itimbaga ni Apo Isus. Una na, nung arod na ipamay sa timatam, naranyag ti entero nga bagim. Nung ipamay sa timatam, kahit nasa awan, may salaeng ti nakafokusan na, saan nga duwa, saan nga adupay ti nakafokusan ti matatayo, may salaeng. Tapno, ag-function nga nasaya at ti physical nga matatayo, masapol nga nakapokus iti may isa nga object. Kasi yung matlayang iti na espirituan. No nakapokus tayo iti umiso nga banag, adda nasayat nga epekto na data iti kinatao tayo. Agpaiso. Ngamin no nakapokus tayo iti na espirituan nga banag, di ka din nataltal na ti panunot tayo, kasamot ten, saan tayo unay nga madandanagan, kadagiti adu nga bambanag, ngamin, nakafocus tayo iti panagserbi kini Jehova. Kinaragragsak tayo, no, at adu ti time ken energy tayo, nga mangtulong kadagiti sabsabali, tapno mapadikit damet ti relationship da kini Jehova. Kinagpaisuanan na, arig dua ti nakapukosan ti matatayo, no, agpaadipan tayo ti duwa nga apo. Kahit nga sa uwan, no, ikagumaan tayo iti agserbi iti Diyos. At the same time, ikagumaan tayo met ti agurnong iti ado nga kinabaknang. Ngayon ko na ti daduma, kayak nga paggidanin dayta. Agserbi nga si mapantalit kini Jehova, hindi sa bali nga bangir met, agurnong iti ado nga kinabaknang. Ngayon, kaya ka di? Kaya ka di nga talaga. Buyahin kending tayo manen, ti sasaw ni Apo Isus, nga masarakan iti Matthew Kapitulo 6, versikulo 24.
Awan ti adipan ang makapagserbi iti duwang nga amo. Tamabalin aguraan na ti maysa, kat ayatin na ti sabali. Wenno matalek iti maysa, kat talikodan na ti sabali. Di yu mapagdiddan a pagserbian ti Diyos, ken ti kinabaknang. So, pansin nyo kakabsat, sana lang ngayon baga na Apo Isus nga likan tayo nga paggidanen nga aramiden dayta duwa nga banag. Napansin nyo di ko imposible nga maaramid dayta ti maysa. Apay. Noy kagumaan ngamin nga agserbiya si mamatalek kini Jehovah, at at the same time, agurnong iti adu nga kinabaknang anya ti mapasamak. Agbalin nga priority ti maysa, agbalin met nga laped, wenno pakataktakan dayta maysa. Di ka di? Ket imbis ngagpanuray ti Diyos ti maysa, no kasta ti aramiden na, mabalin ngagpanuray iti material nga banag, tapno masolbar na dagiti problema na iti agdama. Di resulta na, agtultuloy lat nga madandanangan, di nga niya. So nakita yo, talaga nga agkontra, ti panay kagumaan nga agserbi as si mamatalek kini Jehovah, kaya at the same time, agurnong iti ado nga kinabaknang. Dito ti rason nga imbaga ni Apo Isos, sakbay nga imbaga na nga agurnong tayo na espirituan nga kinabaknang kunana isardeng. Stop. Isardeng mo ti agurnong iti kinabaknang dito'y daga. So niya nga ron ti determination tayo. Wena, determinado tayo nga mangyun una iti biyak tayo, iti panagserbi kini Jehovah. Kumusta nga ino iti agdama, iti priority iti biyag, ket iti panang pataod, iti adu ang material na kinabaknang. Stop. Kuna ni Apo Isus, isardeng mo kuma. Iti priority tayo kuma, iso ti panangayon una tayo, kapagserbihan ni Jehovah, iti biyak tayo. Ikagumaan tayo kung mga balbaliwan dayta, ket daytoy napatpatig nga banag, ti ipangpangruna tayo. Kinaglagipen tayo daytoy, imbes nga pakaringguran tayo no kasano nga tungpalen ni Jehovah ti karina nga ipaay digiti material nga kasapulan tayo ti kuma paka fokusan ti panunot tayo no kasano tayo nga agfocus ken no kasano tayo nga tungpalen di kari tayo nga iyon una tayo nga umununa nga sapulen ti interest ti pagarian. So anya ti take away points tayo at dito nga palawag kakabsat. Idiin sa lunsod ni Apo Isus, apay ang madandanagan kayo. Ibagbaga na laeng nga, saan tayo nga masapul nga maringguran, iti panang pataod tayo, kadig iti kasapulan tayo iti material, ken iti pamilya tayo. Ipaay ni Apo Diyos nga Jehovah da kita. Agpaiso, agtultuloy nga ngumingi na ti presyo ti gasolina ken krudo, nga mabalin nga mga pektar iti biyag tayo. Kahit naman minsan, agdanag tayo met, amo ni Apo Isus data, makitkita na data. Ngem, tibalakad na kanya tayo, stop being anxious ko na. Sarding mo ti madanagan, sarding mo ti maringguran. Apay, tulungan na tayo ni Jehovah, kadi-kadi aramidin tayo, tapno mapataod tayo, ti material na kasakulan tayo, ken ti pamilya tayo. Sigurado data. Anya nga iti bendisyon no aramiden tayo daytoy. Umuna, agbalin tayo nga mas naragragsak. Naragsak tayo din. Ngem no, yun una tayo ni Jehovah, mas naragragsak tayo. Ngamin, nubus-bus-busin tayo, ti adu nga panawen tayo, para kini Jehovah, ken panang tulong iti sabsabali, tapno dumeket damit kanya na, may isang form data iti panang TED. Ket kuna ti kasuratan, naragragsak ti mang TED, ngem ti umawat. May kadwa, masigurado tayo nga tulungan na tayo ni Jehovah tapno mapaadda dagiti material ng kasapulan tayo. Ngamin, no aramiden tayo, di part tayo. Yun na tayo ni Jehovah, yun na tayo iti interest ti pagarian na. Siguradwen met ni Jehovah, iparikna na kanya tayo, nga aramiden na met di part na, nga tulungan na tayo, kadagiti pamataudan tayo, kadagiti material ng kasapulan tayo, tapdo adda may pahay tayo, iti pamilya tayo, kan maaramat tayo iti panagserbi. Basta kastoy kakabsat.
Kaya tayo DJ buy one take one na niya, ijay mall. Apay, gamin, gumatang ka, ada iti take na nga kapada DJ ginatang mo. Free DJ, saan mo nga bayadan? Iti DJ, makin bagay ti store. Sa tap ng orad maala tayo, di blessing ni Jehovah kanya tayo, masapol nga, yun una tayo DJ material nga banag. Yun una tayo DJ na spiritual nga banag. Ket ited to ni Jehovah, dagiti kasapulan tayo. Sigurado dayta. Isung ano, madandanagan tayo, kadagiti material nga kasapulan tayo, kaya iti pamilya tayo, nagagipen tayo, ti kunan ni Apo Isus, stop being anxious, kunan na, isardeng mo ti madanagan. Apay, kunan na, apay nga, maringguran kayo kadagita. Pagyamanan, kabsat kiming, iti panitampok mo, no kasano may aplikar mi, dagiti nagsayata balakad, de Jesus. Inkumpara ni Jesus, ti dalan, ngagturong iti biyag, iti nailit adalan. Ketyo kaditig telat iti dayta, noon, ayat masapol nga ramidon tayo. Pero pangaasiyo, ta ipaay ti bingay ng atensyon ken Brother Benjamin Buko Jr., manipod Sunville Congregation, ti branch representative tayo, kaya nagdama miyembro ti pamilya ti Bethel, kabayatan ng ilawlawag na ti tema sumrek kayo, iti akikid ruangan. Talaga maragragsakan kami nga makadwada kayo. Iti dito yung nagpintas nga convention, dito yung nagpintas nga venue. Nalabit nga idi mapan kayo dito yung pagkonbensyonan na dumaduma ti nagsakayan nyo. At nalabit nga na dumaduma ti kalsada nagnaan nyo. Kada kayo dagiti nagapu iti makunkuna nga provincial road. Naduma kada kayo nagnakadagiti rough road, adamot dagiti sementado, adamot dagiti highway. Ngam ipapanyon kakabsat kan kadagiti bisita mi nga adalaang may nga dalan, masapul nga pagnaan nyo, tapno makagtang kayo, iti daytoy nga pagkonbensyonan. Ti saludsod ket daytoy. Si dadaan kay kadi nga mangsurot iti dayta nga dalan. Ipapantay nga nakarigrigat dayta nga dalan. Ipapantay nga nakalilit, one way laeng, kabambantayan, no kumita kakatderaas. Agtuloy kay kaya, uno kadi nga mapandito nga pagkonbensyonan. Sigurado nga adu kada kayo, ti agtuloy latta. Apay ngamin. Ngamin amuyo, ti patag dayto nga konbensyon. Amuyo dagiti bendisyon, masagrapyo, no matender kayo, iti dayto nga konbensyon. Pero iti umasping ang pamayan, amutay nga dahin sa gani Jehovah, nga may nga nakaragragsak nga biyag para kada tayo. May sa nga na espirituan nga paraiso, ken may sa nga literal nga paraiso. When nakaragragsak ken makapnak nga biyag nagdanayon, ti ada iti masungad tayo. Ngam tapno makagteng tayo iti dayta nga destinasyon. Amu tayo, nga adala ang ti may sa nga dalan, masapul nga pagnaan tayo. Amoy kadi nga ti kaadayo iti daytoy nga convention, ipasimudahag na nasarakan nyo ti akikid nga ruangan nga agturong iti dayta nga dalan. When makuna tayo nga nasarakan tayo dayta nga akikid nga dalan ken nailet nga dalan. So nga congratulations kada kayo kakabsat. Ngam daytoy ti saludsod. Kasano nga nabirukan nyo daytoy nga dalan, nailet nga dalan. Tisong bat kat daytoy. Dimngag kay ngamin iti awis ni Apong Jesus. Anya dayta nga awis na. Beno kitang timantik na ti Matthew, chapter 7, verses 13 and 14. Matthew 7, 13 and 14. Kat kitang tayo no, anya ti inyawis ni Jesus, nga iso ti nanggag tayo. Kunana, sumrek kayo iti akikid arwangan,
Gaputa ti akaba arwangan ken nalawa adalan, ket agturong iti pan nakadadael, ket adu ti simrek iti dayta. Idinto tati akikid arwangan ken naulet adalan, ket agturong iti biag, ket manmano ti makasarak iti dayta. Kaya nandiyan nga ragsak tayo, ta saan nga kas iti kaadwan, datayo, ket nasarakan tayo, daytoy omiso nga dalan, ti akikid nga rawangan, ken ti nailet nga dalan. Kita mo'y kadino, asino ti timbulong kada kayo, tapno masapulan nyo daytoy nga dalan, when? Tinulungan na kayo ni Jehova, kastamutan ken ni Apong Jesus, ket napasamak daytoy, idi nagbalin kayo nga Kristiyano. Ngam kaspagam mo tayon, nakalilit daytoy nga dalan. Kitang sawon nga kasapulan tayo ti nakaro nga panagregat, tapno makapagtalinad tayo. Kasapulan tayo ti anos. Nang nangruna, karit ti makapagtalinad, iti daytoy nga dalan, agsipod tata, at dati may nga dakas nga persona, nakasipot, idi nasapulan tayo daytoy nga akikid nga ruangan. Amutay no, siya sino dayta nga dakas nga persona, akan kanay namang sipsipot kada tayo. Kata, saan ba't nga literal nga alududan na tayo, tapno ipanaw na tayo, iti daytoy nga nailat nga dalan. Anyang iti araramidan ni Satanas, tapno maupay tayo, kat saan tayo ngagtuloy nga magna. Inaldaw nga aramidan natin amin nga kabailan na, tapno upayan na tayo. Mabalin nga kasli, bagbaga na kada tayo nga, ay, nabambandog kan, kaasi kamad. An kang ngagtuloy. Ado pa dagiti narigat nga kalsada nga masapol nga labsam. Ado dagiti deras na kabutbutang dayta. Malaksid iti panangupay na, mabalin nga usaran na dagiti tattao, itaglawlaw tayo, tapno maupay tayo nga agtuloy. Kan may saping nga usaran na, katibukod tayo nga pagkapuyan. Mabalin nga iparupa na kada tayo nga santay nga may kari, amag na iti daytoy nga nailat nga dalan. Anyang rin ti makatulong kada tayo, tapno makapagtalinad tayo, iti daytoy na ilat nga dalan. Tapno makapagtuloy-tuloy tayo, nga magna, aging nga makagteng tayo, iti destinasyon tayo, abaro alubong. Beno, tangay niya pong Jesus tinangawis kada tayo, tapno magna iti na ilat nga dalan. Natural lang nga ekspektaren tayo, ngay sunamat lang ti mang tulong kada tayo, tapno makapagtalinad tayo, iti daytoy nga dalan. Beno, iti daytoy nga palawag. Pagsasaritaan tayo man ti talo, nga insuro na, uno imbalakad na, masapol nga aramidin tayo, tapno makapagtuloy tayo nga magna, itinailat nga dalan. Ano ti imbaga ni Jesus nga masapol nga aramidin tayo? May kadwa pa nga pagsasaritaan tayo. Apay nga mabaling nga narigat nga surutan ti imbalakad na. Kaya may katlo, nga apay nga mas naragragsak tayo, no surutan tayo ti imbalakad ni Apong Jesus. Di pagsasaritaan tayo kakabsat, ti mo na nga balakad na, dahil takat mabasa tayo iti Matthew chapter 7 verses 1 and 2. Matthew 7 verses 1 and 2. Kuna na, isardeng yu ti maukom, tapno saan kayo ang maukom. Ta maukom kayto, sigon iti panangukom yu iti sabsabali, ken rukodenda kayto, sigon iti rukod, apang rukrukodyo. Dadlayo kaditi insuro ni Jesus, ang masapul nga aramidin tayo, tapno makapagtalinad tayo iti nailit nga dalan. Wan ko na nga masapul nga isardeng tayo ti mahukom. Meno kete man tag-focus iti saong nga agsardeng. Apay nga tangay baga dito ni Apong Jesus. Ngamin nga muna nga kaadwan kadagiti agdengdengeg na, ket madamada nga araramiden dayta. Naruamdan mahukom iti sabsabali. Meno mo niya Apong Jesus nga kas imperfecto nga tattao, adamin ti tendensya tayo manangukom. Aminan tayo dayta. Amin tayo ket addaan iti tendensya nga agbalin nga manangukom. Ngem apay nga kasapulan tayo nga labanan daytoy nga tendensya. Adda ti talong nga rason. Umuna, awan ngamin ti otoridad uno karbangan tayo mangukom. Asino laang ti dati karbangan na mangukom? Wen amo tayo. Ni Jehova laang ti adda karbangan na ken otoridad na mangukom. May kadwa, amo tayo nga datayo ket managbasol. Isu nga no mauukom tayo iti sabsabali, arig na ibagbaga tayo nga perpekto tayo.
Antay nga basbasol. May katlo, santay ngamin nga mabasa ti puso ti tattao. Kan santay mo't nga mabasa, uno amot ti kasasaad, ti sabsabali. Kan panunutan nyo dahito kakabsat kan nagadi gagayim me. San ka di nga ni Jehova, mabasa na ti linaon ti puso tayo, ti kasasaad ti puso tayo, ngam anya laang tikit kitaan na. San ka di nga ti laang kitaan ni Jehova, kat ti kinaimbag, when kasta ni Jehova. So nga, masapul nga inaldaw, alabanan tayo, ti tendensya, manangukom. Apay, I mean, masansan nga dito nga madmadlaw, nga datayo kat maukukom gayaman. Kasano, kas pangrigan, iti unag ti pagtaangan. Anya ti reaksyon nyo, no makabasol, ti may nga miyembro ti pamilyayo. Mabalin nga ti asawa yo, wano dagiti anak yo. Kumusta ti panagsasao, gan panang trato tayo kadakwada? Agsaw ka tayo kadi, wano mangisawang kadi tayo, kadagiti makasair, wano makapasakit nga sasao. No tay nakabasol ka ti anak yo, wano ti asawa yo. Tapisan nyo kadi, wano danugan nyo, wano kabilin nyo ida. Meno, no kasati panang trato tayo kadagiti anak tayo, wano ti asawa tayo. Arig na, nga okuman tayo isuda. Kat seryoso da ito nga banag, iti imatang ni Jehova. May sapay nga pamayan, nga di tayo madbadlaw, amang ukom tayo, kat no marigatan tayo amang pakawan. No managipumpan tayo, iti sakit tinakam. Tapos nadakamati may isang speaker iti tayo, kuna na nga nagrigat timang pakawan. When, nagrigat nga ikatan ti sakit tinakam. Tapos lakot tayo tukak-tukak, nga uray no kasanon ti panang puor mo, nagrigat lat nga matmatay saan ka di gabsat, kasati sakit tinakam. Iso nga, kasapulan tayo ti napasnak nga panagregat, tapno mang pakawan tayo. Ngamin no, di tayo labanan dito yung tendensya, managipimban tayo di sakit tinakam, ano nga iti basol tayo, no di kaya ti mang pakawan. When, kas kinunatay itayan, arig na ag-agawan tayo iti papel ni Jehova, nga isula ang ti ukom. Iti nga pa yung pamayan nga di tayo madmadlaw, nga datayo gayam kat mga ukom. May isang pamayan kat no nadillaw, wano managibales tayo, wano mananghusgar tayo. Baka nadillaw, wano mananghusgar tayo, gaputa na-impluensyahan tayo, kadagiti tattao, nga nalaing mangdilaw, wano manghusgar. May sapay nga rason kat no baka nain kasigudan tayon, ti nalaing agdilaw, wano manghusgar. Amo tayo nga diti kultura ti Ilocano, sansan nga adati nain kasigudan, nga tendensya tayo nga mangdilaw saan kadikawsat. Ti masansan nga makikita tayo, kadagiti pagdaksan, dagiti makikita tayo nga tattao. Ngem, apay nga masapol, nga labanan tayo dito nga tendensya. Itang teman tinagpintas nga balakad ni Apong Jesus, nga babasa tayo iti Biblia, Matthew 7:3-5. Matthew 7:3-5. Kuna na, iti Matthew 7:3-5. Apay nga rod, adilawam tipuling iti mata ti gabsat mo, idinto ta di mo pa'y madlaw ti kayo di tamatam. Wano ibagam ka di ti kabsat mo, ikatakman ti puling di tamatam, idinto tadtoy, adamat kayo di tamatam. Agin sisingpet, ikatem nga muna ti kayo di tamatam, tapno nalawag amakitam ti katem apuling, iti mata ti kabsat mo. Nadayo ka di tinadagsan nga balakad ni Apong Jesus, no apay nga masapong nga isardeng tayo, ti kinalaing ngagdilaw, wano manang husgar. Kuna na nga datayo nga mismo, kat ada iti puling ti mata tayo. Iso nga kuna na nga masapul kanong agsarming tayo. Wano kitaan tayo, dagiti bukod tayo nga pakapilawan. Pankanahin ko mga palagipan tayo, ti manang husgar, wano manang dilaw nga matmata tayo, ada tayo, kat managbasol tayo mat. Imperfecto tayo mat. Kat kas iti dildilawan, kan ti hususgaran tayo, kasapulan tayo mat ti panang pakawan ni Jehova. Beno kitan teman iti video, kitan tayo no kasano nga impakat ni Zach,
Kasano na ngayon kagumaan, ngay katanti sakit tinakom iti puso na. Pagyamanan, Brother Guzman, iti panagpaluwag mo, iti kongregasyon mi. Talaga, naparita kami. Ipakita daytoy akayat ni Jehova ang nadagket adan iti ayat ken panagkaykaysa ti pamilya. Importante nga rod nga agbalin tayo matalag iti pamilya tayo ken aywanan tayo ida iti pamayan akayat ni Jehova. Zach, nagmedjay palawag mo barok. Thank you. Agasam, elder kan? Intamangal daw? Okay ka? Maminsan ton. Uncle, amok ang madiday ti marikriknak. Ma-acceptar ko mat nakasublin ni Papa. Kamapay kas jay, lumakitongtong kanya kat kaslawan tinapasamak. Nasaktan na ka ni Papam. Iso ang maawatan ka. Bukas na ti marikariknam. Grabe, nasaktan kami unay ken Mama iti naramid na. Nagsakit niya min ti inaramid na kada kayo. Nang amom Zach, nagsublin kan Jehova. Saan ang nalaka ti inaramid na? Ikad kagumaanan nga aramitan ti umiso. Kinapakumbaba kan kinaturday jay. Amo ka saan na ang maagasan. Ti sugat di tapusom. Na magbababawi. Kan saan ka di Zach? Di tay marukod. Ti kadakkel ti asi ni Jehova. Makitkita na. Ti kinasaya at ti pusom. Proud aken ka, Barok. Thank you, Uncle. Ngam, dayta siguro ti kasapulak pa ya parang ayan. Amin tay samet. Thank you unay, Uncle ah. Alam rod, tan? When naala tayo di punto, no ukuman tayo di kakabsat tayo, no di tayo kayat nga pakawanan isuda. Arig na idurduron ta isuda, tapno sanda nga makapagna, iti na ilat nga dalan. Anya piti may nga makatulong kada tayo, tapno makapagtalinad tayo, iti na ilat nga dalan. Pero kitang iti sumaro ng insuro na pong Jesus, mabasa dahi tayo iti Matthew 7:12. Matthew 7:12. Kunana, aramidin yung arod kadagiti tattao, ti amin akyat yung aramidin da kada kayo, kinapudno na, dayta ti isursuro tilintag, kan dagiti propeta. So nga nakita yo ti masapul nga aramidin tayo, kaya't na pong Jesus nga, surutan tayo ti nabalitukan abilin. Kaya't nga sawan nga isursuro ni Apong Jesus, no kasano ti agbalin nga na imbag. When kaya't na nga ikagumaan tayo, ti agbalin nga na imbag, saan lang agbalin nga nalintag. Ada ka di nagdumaan ti panagbalin nga naimbag, kan panagbalin nga nalintag. Meno, nalintag ka, no likliklikam ti agramid iti dakas. No likliklikam ti agramid iti may nga banag, makadangran iti sabsabali, uno mamagsakit iti nakamda kanyam. Kasta ti tao nga nalintag. Ngayon kasano nga na dumati may nga tao nga naimbag. Meno tinaimbag, kastabot lang, likliklikan naman lang ti agramid iti may nga banag, makadangran iti sabsabali, uno mamagsakit iti nakamda, ngam adapit ti maysa ang nagpatagnar aramidan ti maysa nga tao nga naimbag. Anyo dayta? Aktibo nga agar aramid kadag iti positibo nga tignay ang makatulong iti sabsabali. Meno tapno adadang maawatan tayo daytoy. Ipapanyon nga nakabakasyon ti Karubayo, ket makitkita yo nga kangkanayon nga kugkugtaran dagiti aglabas ti gate
kanti alad na, kat medyo matmatwang dayto yan. Anya iti panagrik na ti may nga tao nga nalintag. Baka ibaga ti tao nga nalintag iti bagina, ay nagdakas dagito yung tataon, jacket nga tultuladan isuda. Anya mat iti panagrik na ti tao nga naimbag. Baka dagos nga i-chat na, wano tawagan na ti karuban na, ibaga na ti napasamak, kun itukon na, at tarimaanan na, dahil matmatwang nga alad. So nga nakita yung nagduman, ti may nga tao nga naimbag, kun may nga tao nga nalintag. Kaya't ni Apong Jesus, nga agbalin tayo nga naimbag. Kaya't na kastati pa ng trato tayo, kadagiti kakabsat tayo, nga kadwa tayo nga magmagna, itinailit nga dalan. San nga umdas nga liklikan tayo nga pagramidan iti dakes, o no liklikan tayo iti agramid iti may nga tignay, ama magsakit iti nakamda. Kaya't ni Apong Jesus nga agbirok tayo iti gundaway, amang ipakita iti naimbag nga aramid kadakwada. Iti kinaimbag kadakwada. When aktibo tayo nga tumultulong kadagiti agkasapulan, kaya't tayo nga tulungan uri dagiti tattao nga saan tayo unay nga magusgustuhan. When nasingpot tayo iti sabsabali, masaknan tayo kadagiti sabsabali, manakipagrik na tayo kadagiti sabsabali. No surutan tayo ti nabalitukan a bilin, maaddan tayo iti nabalitukan a kababalin. Kat no addan tayo iti nabalitukan nga kababalin, kasla balitok tayo iti matang ni Jehovah. Nakapatpatig tayo. Iso nga nagpintas, tagbalin, imbag. Ngam, apay nga nagrigat no maminsan, asurutan ti golden rule. Apay nga nagrigat ti agramid iti naimbag. Ngamin, manmanon ti tattao, nasingpot ken nadayaw. Kat no pagaramidam ida iti kinaimbag, anya ti masapol, uno masansan nga subadda. Awan. Kat no agsubadda man, kas ko na ti Salmo 38:20, dakas ti isubadda. Makapaupay mat ng upay susan ka di kakabsat. No, kalpasan nga mga ramid ka, iti kinaimbag, no tumulong ka iti sabsabali, awan man lang ti maawat mo nga thank you. Makaawan ti ganas saan ka di. Anong rin ti masapol nga ramidin tayo, tapno makapagtultuloy taylata nga ipakat ti nabalitukan nga bilin. Itan ti balakad niya pong Jesus nga masarakan iti Lucas 6:38. Lucas 6:38, kunana, iyugaliyo ti mangted, tapno ikanda kayo dagiti tattao, punnon, sedsen, yagyagan, ken pagliplipyasan danto dagiti sabukyo, rukodan da kayto, sigun iti rukod, apang rukrokodyo. Nadlaw yung kaditi imbalakad ni Jesus nga masapol nga aramidin tayo. Iyo galite kano, ti agbalin nga naimbag. Kahit nga so nga di tayo kumamauma. Pagbalin ng tayo ditang nga rutina tayo. Pagbalin tayo ditang nga parte ti katatao tayo. Kas pangarigan, ano ti malagip yung parte ti katatao tayo, no rutina tayo, iti nal daw. Mangan, agdigos. Ito ti sa lunsod. Mauma kay kadi nga mangan, wano agdigos? Haan. Ngamin, inyo gali yung data saan kadi kakabsat. When, kasta ti kahit ni Jesus nga arabidan tayo, tapno agbalin nga parte ti katatao tayo, ti kinaimbag. Awan ko matipilpilyan nga tao ti kinaimbag tayo. Awan ko mati kondisyon na data. Ganawan ko mga mati expiration date, ti kinaimbag tayo. When, no parten ti katatao tayo, ti panagbaling na imbag, naragragsak tayo ito. Nga maapay nga naragragsak tayo ito. When, no subyan tayo ito kinunan na Jesus, itinabasa tayo ng teksto, kuna na nga no, nayugali tayo, tegbaling na imbag, ikanda tayo ito, dagiti tattao. Kahit nga sawon nga kayat datay ito, dagiti tattao. Yan no, kan uray no, man lang timang subad iti kinaimbag tayo, makikita ni Jehovah ti panagbalintay nga naimbag, uno na sayat nga tao. Katamuyo, no ni Jehovah ti mang subad iti kinaimbag tayo, kas imbaga ni Jesus, napno, nasedsed, nayagyag, ken agliplipyas, ti subad na. Iso nga naragragsak tayo. Meno iti mabuyat tayo nga video, sibutan tayo man no kasano nga nagaramid iti naimbag ni Zach.
Thanks, anak ko. Welcome, ma. Dito'y ka namangan? Wen, sige. Kaya't ko dayta. Okay ka lang? Wen, ada lang agpatpatulong iti palawag na. Oh, kasjay. Katulungam nga rod Ngam siguro, may met na isunalatan mga rabid. Zach, di ba? Mapapresyar mo idi no tultulungan na ka ni Manong Leo. Aramidam iti daduma, ti kayat mo nga aramidan da kanyam. Ni Papa Dayjay. Won, gusto ka. Kaya na dayjayon. Husto jay balakad mo, ma. Thank you, ah. Balakad? Jay golden rule. Aramiden tayo iti daduma, ti kayat tayo nga aramiden da kada tayo. Imbagapay ni Jesus, naragragsak ti mangted ngam iti umawat. Iso, ma, uray no kas jay ti inaramid ni Papa kanyata. Kayat ko ti agpokus no kasanok ang matulungan iso na ita. Oh. Sorry. Kasladyak pa'y kaya pagsaritaan. Ti may papankan papang mo. Ngam sigurado ak nga nadagpatulong iti anak ko. Tulungan na. Pragak kanyam. Ngam sikatin ang ipalagip kanyak. Siya konti ginaw. Thank you, ma. Dadlayo ka din ako kasanong yung pakita ni Zach tini kinaimbag. When ore kadagiti na kasakit iti nakam na. Pero kitantay pa iti may kaduang ensuro ni Apong Jesus tapno makapagtalinad tayo iti nalintag nga dalan. Mabasa tayo dito iti Matthew 7:16 to 18. Matthew 7:16 to 18. Kunana, may lasin yung to idababan iti bunga da, adaya maburas yung ubas iti si ita na kayo, wano igos iti kalunay. Kastamat, nasayat ti bunga titunggal nasaya at akayo, ngam dakas ti bunga titunggal dakas akayo. Tinasayat akayo, san ngagbunga iti dakas, ket ti dakas akayo, san mat ngagbuka iti nasayaat. Ano iti masursuro tayo iti inted ni Jesus nga ilustrasyon. Tapno makapagtalinad tayo kano iti nailit nga dalan, masapol nga mangpataod tayo iti nasayat nga bunga. Wano kadagiti nasayat nga aramid. Katapno mapasamak dayta, masapul ka nga nasayat ti kasasaad ti puso tayo. So nga dayto iti salusod kakabsat. Ipakpakita ka di dagiti aramid tayo, anasayaat ti kasasaad ti puso tayo. Apay ngamin nga mabaling nga narigat ti mangpataod iti nasayaat nga aramid. Umuna, gaputa imperfecto tayo. May kadwa, gaputi impluensya dayto yung lubong. Adong nga tattao ti agpampamarang relisyoso da, uno nasayat da kano, ngam amo tayo nga pamarang laang ti kinaimbagda, kung saan nga umiso ti motibo da. Kat sigurado nga saan tayo kayat, nga kasta ti mapasamak kada tayo. Saan tayo kayat nga agbalin nga sinsinan ti kinaimbag tayo.
saan ka di kakabsat. Iso nga nagpintas ti pamalagip, ti impay ni Apong Jesus itinabasa tayo nga teksto. Kuna na, nga mabalin ka nulatang agbunga, ti dakes kayo. Ngam saan ngagbayag, kat matay tumatla ang daytang nga kayo. Meno iti umasping nga pamayan, baka iti agdamaket mako na nga nakaregregta tayo. Uno manang tulong tayo, kadagiti sabsabali. Ngam, kasano nga arig na nga malunglungsot tayo, iti imatang ni Jehovah. No saan nga umiso ti motibo tayo. No saan nga agabuday ta iti puso tayo. When awan serbi ti panagserbi tayo kini Jehovah, kan mabalin nga saan nga awatan dayta, no saan nga nadalos ti puso tayo, uno nadalos ti konsensya tayo, uno saan nga pudpudno ti pamati nga ipagpakita tayo kini Jehovah. Meno iti mabuyang nga video, si putan man, no kasano nga nagaramid iti kinaimbag ni Zach, buyugon iti umiso ang motibo. Thank you kadagiti suggestion mo. Mayat matlangan ti palawag ko. Wan mayaten pa. Zach, amom, idi ubing kapay. Agimgi mo nga kidi. Kan mangas ka sa bahak pay. Ngam saan nga umiso ti motibok. Kan agimgi mo nga klang. Tita ti ekspektaren da kanyak. Mapilpilitan ak lang. Pero may idi nga ba dismaya akiti bagik. Inramraman ka pa yan. Pasensya ka na. Pakawanan na kuma. Thank you pa. Sinayang ko ti ado atawan. Awanak, idi ka sa pulam ti ama. Apoyo pa. Amok nga. Ichay dun paraiso. Anan ano yung maurnos mikan papa ti relasyon mi adwa. Kamita. Mga hasim. Tulungan na kuma. Umangikat. Iti sakit tinakang kukan ko na. Mapagawan ko kuma. Pagyamanan. Tapot protektaran na. Kan rinagaluan na. Kadagiti nagsasayat at tao iti biyag ko. Dayta ati chef. Tatta ka man lang agluto ti kasta. Para kanyayo, anakan anos kanyak. Nagmayat ti panangasaba tayo tatay. Pagyamanan Zak, takanayon na kami akad kadwaan. Sakit di ate, agyaman anti. Ay, nagsangit ka. Kanak tibingay mo. Jackie palubos, ante. Uncle, pabalin na pakikarara. Sige. Man nakabalin amin na Diyos mi, kahit na ganun. Itay nadakamat tayo nga, uri no dalang ti may nga dalan, ngagturong iti dito nga pagkonbensyonan, uri no kasunot karigat dito nga dalan, si tutulok tayo latang agbiyahe, tapno makagteng tayo iti dito nga pagkonbensyonan saan ka day. Meno iti umasing nga pamayan, namuhan tayo nga dalang ti may nga dalan, ngagturong iti biyag ngagnanayon, kat makaparagsak, tanabirukan tayo dito nga dalan. Sigurado nga, kahit tayo nga ramidan nga amin nga kabailan tayo, amin nga panagsakripisyo, tapno makadanon tayo, iti final nga destinasyon tayo. Ngam, amoy ka nga dapat may nga nasgan nga aramidin tayo, tapno makapagtuloy-tuloy tayo ang magna iti naalit nga dalan. Menon kete man nga basaan ti imbalakan ni Jesus iti Matthew 7:24 to 27. Matthew 7:24 to 27. Kuna na, gapuna, asino man adungag kan mangtungpal kadagitoy asasaok, kat mayarig iti masirib a tao, anang ibangon iti balay na iti rabaw ti dakkel abato, nagtudo kat naglayos, kan nagangin iti napigsa,
ngam sana narbaday ta abalay, tanay bangon iti rabaw ti dakkel abato. Ngam asino man adum nga ken sana amang tungpal kadagitoy asa saok, ket mayarig iti maaga tao, anang ibangon iti balay na iti kadaratan, nagtudo ket naglayos, ken nagangin iti napigsa, ket narbaday ta abalay, nakaro ti pan nakadadaal na. Men iti dito yung ilustrasyon, nakita yung kada nga kumpara, nesus ti narami ti duwa nga tao, ang nagbangon iti balay. May sa tinagibangon iti rabaw ti dakkel nga bato, ken may samot tinagibangon iti kadaratan. Ngam idi may ti bagyo, akim balay ti naperde. Wen ti may nga nagibangon, iti rabaw ti dakkel nga bato. Ngam apay nga nalaglag dati imbangon dayta nga lalaki. Menon kung natin Lucas 6:48, nga nagkaling amin iti naunag. Ken insad na ti pundasyon, iti dakkel a bato. So nga nakita yung kaditi kanayunan nga naramid dayto yung nga lalaki, when nagkali iti naunag. Andang rin ti maadal tayo nga leksyon iti dayto yung naramid ti lalaki kakabsat. Menot, masapul met nga agkali tayo iti naunag. Tapno makapagtultuloy tayo amag na iti nailet dalan. When, dito iti sa lunsod, kumusta ti espiritualidad tayo? Araramidon tayo kaditi, amin nga pamusmusan kan panagrigat tapno kalyan tayo, ti pamati tayo, ikabil tayo ti nalagdang nga kumundasyon iti dayta. Dakadimatla ang regular nga panagkararag uno personal nga study tayo. When amin tayo ket adda iti nailet nga dalan. Amo tayo nga saan nga nalaka ti makapagtalinaed iti daytoy nga dalan. Kasi tinapagsasaritaan tayo, kasapulan tayo ti sakripisyo. Kasapulan tayo ti anus ken panagibtor. Ngam amoy kadi kakabsat nga saan kayo ngagmaymaysa amagmagna iti dayta nga nailet nga dalan. When kita inyo dagiti katugoyo. Isu daket kakadwayo amagmagna iti dayta nga nailet nga dalan. 1 milyon ti magmagna akadwayo ngagturong iti destinasyon abiyag ngagnanayon. When baban iti tulong ni Jehovah kan baban iti tulong ni Jesus kan dagiti kakabsat tayo. Kaya tayo nga turpusen, ti pandag na tayo, iti nailet nga dalan. Iso nga, di tayo kumamabanbanog kakabsat. Kan kanayon ko mga agmatalag tayo, kan kanayon ko mga agtalag tayo, iti tulong ti Diyos nga Jehovah. Ngamin, no agtultuloy tayo nga magna, no saan tayo nga mapupay, kan saan tayo nga agpa-impluensya kan ni Satanas, kan tilubong na, kan itibukod tayo nga pagkapuyan, sigurado, nga makadanon tayo iti destinasyon tayo nga biyag agdanayon iti paraiso. Pagyamanan, kabsat buko, iti panangilawlawag yun, no kasano tayo tanlaed, iti dalan nyagturong, iti biyag na nayon, ken kita ragsak. Amumi, nga san pa nga nagmamaw ti tarigagay ken regetyo iti espirituan nga bambanag. Ngem kayat yo kadi nga amwon, iti padaanan tayo programa itong bigat. Adaw pat, kakabsat. Ti umuna, iti simposium mitagsapa, may lolawag to iti leksyon ang mabalinteng i-aplikar, iti 5 kada iti ilustrasyon ni Jesus may pan iti pagarian. Iti public discourse, when discourse sa publiko, anay bata iti Biblia, tignayin nanto, dagiti interesado ang mga aplikar kada iti kinapudno, ana sursuro da iti Biblia. Kabayatan natin may 3, mabuya tayo ito, ti episode 6, tinaimbag damag, sigun kin Jesus, iti malam. Ketulungan na tayo ito mo, ti mautya palawag, amang niya aplikar ti aming masursuro tayo, iti daytoy a konbensyon. Kapuna, yat masapol nga ramidon tayo. Sigurad doon tayo kuma, ang makaturog kayo nga naimbag, tapno magunggunan kayo ito, iti maudingal daw, a konbensyon tayo. Maragsakan kami nga mga ipakamo kada kayo kakabsat, nga ti matender dito'y hall mismo, kat at dati 3,177. Iti JW stream, at damat ti 624. Kapuna ti Dagup, at 3,801.
Ita, pangaasyon na tumakder kayo, ket kantaan tayon ti kanta numero 21 na puluan, unaan tayo ti pagarian. Kalpasan ti kanta, idalduan to ni Brother Philip Agunoy, ti pangsera akararag. Ulitak, kanta numero 21.